ang o borokno kisa saja naina muchungo. Ani yaphao no kwla rwna muchungo. Boni saja tma jail. Bo tini bo phiyori hopi khe, khna bo ang bono phiyori hopi khe ma khai phi khe, sone bo ang bono ma khai phi khe. Bo tini le amo no khainai, khna bo apa no khainai, obo bo wansa no bo khainai, bo sikam no bo khainai. Bo akhile mwchang phiya. Bono jabardasti no arrest khaina naitho. Ani bwsano je sasti rwmwi de, bono bo ang sasti mai rwni muchungo. Ani bwsa pora suna nosto wngmwi de, kaisa 11 porio, kaisa class 10 porio, kaisa khe ani mwtani bwsa, tere kaisa pha ani mwtani bwsa. Bugra thakni bwsala khe, bwsajwk khe Chonisa, toni bwsajwk khe Bijitaria. Oboni bwsano ang kisa, ani bwsano kosto rwmwi de, ang o borokno kisa saja naio. O so bising de, ani bwsa thwiya se siya mano pho wnghana, nukya mano pho wnghana, kha thwi phano thanghana, chwla ba bwrwi ba halai pho thanghana. O bising de bo lana hi thang, lana hi bo thanghana. Bo o bisingo joma khaiye, dol no ri hiye rape khainai le kwrwi ne. O bisingo bo chwraino dol khai rinai le kwrwi le. No hamjakhe kwsa bai se hanai. Ang kainwi bai le haya. O bising tei bo mani bagwi bo, mwtwi sao torno lawi bo, mwtwi sao sunno lawi bo, ani bwsano akhe khatimi. Mani bagwi ani bwsano jibon line no nosto khaimi. Ang osongno naijago bono no ang saja rwna muchungo. Jitani biyong yo. Hingke tini o sir song, MLA sir song, madam song, tere groin nang joto phaipai, oro phai mai phaio. Hingke miyaki 10 tarik budbar horo ni ghotonani kokno sa samchungo. Bijita Riyang bai Chonisa Riyang. Hingke chwlarok khe Tinguriani Jamatia, ani mung rok le maya. Hingke borok bai brang phone salaiha, mela naikhe phaidi, Boisakhi mela o hinwi sakhe thanglaiha. Hingke tere chwla rok phano thango, bwrwi rok phano, mwta song pho thango, mama song pho thango, joto thangmo le auto thaiha, van thainwi thanglaio hinwi khnao. Ang nije le nukya. Hingke thanglaikhe aro mela sokha. Mela sokhe abo chwla rok phaiha, mela raide tangde phano mung khe. Phaikhe Bijita bai Chonisa no phaidi, chini loge sa thang phaina. O kaki, nini kwna kwcharo kok kisa ma swngnai, borok kwnwi je kha phuri he khe bo hamjaklai tonglaimani? Hamjaklai tonglaimani, abo Bijita kaisa se hamjaklaio. Acha. Abo mela rabe swkango kisa kok rok salai tu borok. Hingke hamjaklai tongmo khe ba bisa kheno phaidi oro sa thang phaigana, malai phaigana. Ari hinya khe sampha sa de hinwi swngo khe borok bo. Hingke sampha mano tak phainai hinya kho. Abo hingke thanglaiha, thangmo se lama blongla se par jalok nang tha abo cycle. Chwla rok mangnwi phai pho ajang pho. Hingke lama ordek sok khe blong thang khe bole para lama ya, chwngno khai ri sti, chwngno twi ri phai sti. Chwngno tere thang siya. Pherok nai himo se tere speed khe chalok ye twnang thang abrano blong bisingo. Rabar bagan sing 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 khe twnang thang khe ajang khe tere se chwla rok naisok tong kho. Hingke chwla rok brang thangnai kwlangnwi ajang tere tongso kho dol. Aro sok khe ang khai di se borok no yak rok romo, wngkhur rok se phungo. Hingke bwrwi rok khe chiri laiha na ke. Abo se sring khe tong di, chini kok la di. Chini ichha mote khe tong di. Chini ichha mote khe tong na khe nang no prai lanai, jik lanai. Oro no ses khe mwthwi khok phinai. Are hi ale. Khe wngkhur rok se phung ha, thapra ri ha, gongna se o, yak tuk rok ba khe chwla rok romo, yakung rok rom ya o. Akhe khiye prai 10 jona chwla rok brang no rape. Jip se pai rinai hingkhe pai bo paiya, kwnwi chuk bwrwi rok khe 10 jona rok no bikhe painai. He abo khe rape khe wngba ye brang no abo chwla rok ko se pho je pho chini ichha mote khe tong khe se nang jip mai rwnai, are khe nang jip lakhok nai hiya wngba ye ma tong ha brang no jai khe rape khe pai brang ni ichha mote khe pai ye bwrwi rok no Omorpur Chondi Bari mat o twi bi khiklai khna. Jekhe norok koktwma khnamani hai khe norok sawi manmani khe bwswk time rogo wngna? Abo prai 12:30 rok wngnai. 12:30? Horni. Hingkhe aboni yagulo, patimung wngbaimani yagulo norok kunu PS hai khe ba thana rogo le thara thangkha? Abo loge loge to thangmaya, abo je dol thangnai rok bo borok no se rutugwi se. Hingkhe abo rape khenai rok call khaiha, abo tasong mama song no call khemo se. Call le receive le khelaiha, kok pho salaiha, jaga siyani taidi rutuk lamaya khe hothap no bikhe thana thangmani. Hingkhe borok no se rutugwi se, o ompi da koi khe gure hapho jang Udaipur bo dek lama thang hapho malaiya daidi. Hingkhe borok bo hor tinakma ba jaga bo bodei lama hinbo samaya hothap no. Abo rutuk di, rutuk di se brang hoi twing laiha, hoi laiha. Ai lai phukhe malaiha, malai khe brang thana thang laiha. Hingkhe o romphrena rok tabuk khorok bwswk le manjakha? Romphrenai rok apatot o keha maya habo Mela Rai Reang. Hwnkhe tre noi jona tongo baki. O Mela Rai Jamatia. Acha. Hwnkhe? Abono chwng khe tabuk khe pa no borok no sorkar hoite bikhe borok no sasti rima to abono chwngno sasti no borok no nai chwng chwng. Akhe tabuk norokni bwkhaktwi norok khoroksa ma pha guardian wngwi je naitugwi maya rokno norokni bwkhaktwi kok kwcharmung tamo tong? Borok naitugwi tikhlainani bagwi. Sorkar naituk khaiye tikhlai khaiye borok no jelo da ma abono se chwngno naio. Chwng sanani thangkha tabuk chwng nugo omo hai rok kwbangma patimung wngwi thangkhe rang puisani bisingtwi bo kholobmung rok chwng nukjago. Phiyaba abo hai norok gora gosi tabuk. Gosiya aboni kok tini brang prai 10ta rok wngnai ang phugo phaio ajang Tingburani Jamatia rok phaio, soita utu phaio, phaikhe chwng borokno tongsao, brang borokno bathak phaiha, hwnkhe brangno phaikhe makheni phaimi hwnkhe brang khe saphaio, chwngle norokno khoma saini phaimi se. Khe buktwi laino khoma sainai, chwngno khoma rimaya, hinwi chwng khe saha. O romphrenai rokni ma pha? Ma pha phaio himo se, ulo khe phaiya hinwi se sa thangha yago khe. Chwngno lukuni borok se hinwi se sa thangha. Hwnkhe guardian no kari gadi, chwng guardian bai salai gano himo se, guardian kwrwi phaiya. Bolor le chwrai rokno se tukpai tong. Acha, hwnkhe sa thangha. Hwnkhe tabuk norokni sanmung hwnkhe norokni bwkhaktwi kunu saja rwna muchungya je government hai khe sorkarni bwkhaktwi je omoni saja manjak thai abono rwthwng abo to san. Abono sayo chwngno tre kuno rang puisa ma bo saya tini pho brang phaio kose phaio chwrai bai chwrai jeng mo wng thangha ba ma khe mani norok bai chwng kisa nimang song lainai rang puisa kisa misa rok nang khe rilainai aborok se saphaio hwnkhe chwng abono manaiya. Jebo chwngno saja se naio borokno. Borok 10 jon jono jail o hariye borok buamo sasti riyakma abo se naio chwngno. Acha. Nini mung kha ki? Ai mung khe Kriparani Reang. Ai mung khe, para mung khe ko Birojoi para. Acha, nwng le o romphrejakrok rokni tamo kwlai? Piyong bwrwi. Piyong bwrwi. Romphrejaknani ma bai ang khe wngkhunwi. Acha. Thayani phaimani. Acha, o kamini mung? Khe, bo khe Joroiham para. Acha. Hambai. Ma sama yang ba yang no ma saja. Rungya pho siya pho ano.